Virginia Guiliana Santos, David Sazon family, Nelson Nicdao, Mina and Jensen David, Clark, Jenica, Crystal, Emelita and Carmelino Manila, Ocampo family, Maria Corazon Barbaza, Rolando Romero, Ricky and Raquel David, Julita, Isabelina, Elvira, Hermisa, Andrew and Catherine Maninang, Maxen Chua, Narding and Teresing Bautista, Fernan and Maria Cristina Clemente, Vanessa Clemente, Malit family, George Pineda, Erlinda Santos, Randy Bautista, Aris and Tess Osorio, Hilda and Matthew, Topper and Len, Jerry and Rosalyn, Claire Bautista, Edward and Jack, Jonathan and Beverly, Jose Bautista, Winston and Jenna, Waylee and Midel, Sophie and Ashley Macy, Merle de la Cruz, Tita Gozum, Jerry Malang, Francisco Domingo Jr., Christina, Kenneth, Chrisaline, Rosel, Matt, Sydney, Eric, Freddy, Frances, Aurora Domingo, Yuan, Mary Jane, Zach, Fritz, Ross, Tina, Donna, Inigo, Migo, Mia, Roland, Ivy, Gabby, Cassie, Calvin, Jeremy, Jem, Daisy, Claire, Jose Ocampo, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Frederick and Jen Castro, Aiza Suarez, Francisco Domingo Jr., Froilan Domingo, Lourdes Ocampo, Roy and Remy Bituin, JJ and Charmaine Bituin, Sikat Almario family, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Nulud Bondok family, Mangunye Hernandez family, Sabado Liangco family, Salonga family, Sel Gosyoko. Para king makapasubaling kayadwanan di Jiggy Rodriguez, Joan Dizon, Lordino and Irene Cuenco, Ronnie and Lani Wanta, Gil and Malu de los Santos, de los Santos sisters, Luis Manalo and Glenn Marie Ledesma, Kevin and Lois de los Santos, Corazon and Suzette Fernando, Corazon, Vincent and Jack Morales, Shane Torres, Kenneth and Kirby Mendoza, Kenny and Marjirel Kayanan, Lito and Mercy David, Kens and Kay David, Kevin and Fam David, Bernard and Kanoha Sibug, Kayan, Kurt, Yenea, Yeuna, Brianna, Pilar Ocampo, Fatima Judith Ruenzo, Nitz and Nicole Nolasco, Tess Calma, Edgardo Gaza, Edna Ocampo, Marilu Abuda, Precious Ann Santiago, Irish and Riza Pasha, Richard and Lovely Ann Pasha, Ricardo Jr. and Candy Pasha, Romnick and Francia Pasha, Ricardo Sr. and Estrelita Pasha, Joyce Carrion, John Alfred Kayanan, April and Alfredo Kayanan Jr., Manuel and Arnold Kayanan, Ruth and Leo, Tay and Jay, Apolonia Rojas, David family, Minerva Vista, Concepcion, Charmaine, Cariza Maris Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Junsen Paul, John Patrick Pasion, Leo and Chris Sicharing, Irene Castro, Roslyn May Bituin, Makmak Jeannie Sky Between, Erickson Elizer and Edmond Ramos, Brian Datu, Adrian Malvar, Jonel Alvarez, Pauline Santos, Martin and Jem Palo, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Nel, Arlene and Ferdy, Rangeli, Roma, Regina Nulud, Lisandro and Leon John Bondoc, Joan Salonga, Peter Sabado, Nemesio Manilay Jr., Kerwin Ducos, Benedict and Arlene Tua, Adiel Bien and Alia Briel Tua, Alvin David, Kerwin and Ana Marie Ducos, Anaya Claire Ducos, Adriano and Christina David, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Chua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel, and Ethan Valentino, Joseph, Emilio and EJ Disiangcomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yung. Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynaldo Giao, Cons and Bless Apinwar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule. Para king malagwang kapaldanan di Paulita Gulapa, Maria Socorro Salonga, Lusing David, Severa Rivera, Bienvenida Ocampo, Marites Ducut, Edna Rivera, Marcelino Lagman, Marivic Dungo, Mark Angelo Ocampo, Wilfredo Castro, Emelita Lennon, Marcel Cuenco, Marieta Sahagun, Ernesto and Julie Cordero, Lulu Halandon, Narcisa Romero, John Romel Manlutak, Mario Gatus, Lucia Flores, Salud Calma, Froilan Domingo, Elfreda Manipor, Dexter Regala, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Curing Enriquez, Feliciano Castro Jr., Fred Castro, Lilia Caneco, Helen Bocolos, Emily Nunag, Biday Alfonso, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Cristel Alvero, Rosa Gintu, Federico Sabado, Romeo and Nenita Cruz, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Ernesto Mendoza, Tom Laksamana, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungo, Marina Osorio, Wenceslao Cononiero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villa Orit Opstein, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cononiero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Celerina De Leon, Noel Lim, Thelma Rodriguez, Joseph Ferrer, Lucia Flores, and Jesus Yoli Tayag. Para king kapayapan ding kaladua da di Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Magdalena, Guillerma, Petronila, Gloria Salonga, Amado Junior, Benito, Zenaida, Ricardo, Flora Ocampo, Pedro, Maria, Norma, Ruding, Librada, Dominga, Emmanuel, Francesca, Zenaida, Romeo, Antonio, Arthur, Marvin, Luz, Leandro de Leon, Maria Luisa, Alandrino, Martin, Epifania, Nelson, Eufrasia, Ruperto Senior, Antonio, Maria, Mariano, Martin, Dominga, Emmanuel, Gloria, Andri, Salustiana, Inocencio, Glenn, Pablo, Andres, Giliana, Milagros, Kayla Cristel, Paquito, Herminia, Paula, Vicente, Crisanto, Jenalyn, Sardonica, Trinidad, Roberto, Juana, Pedro, Rogelio, Regina, Jesus, Fernando, Juana, Teresita, Marcelino, Dolores, Leonora, Jose, Crescencia, Rufina, Carlos, Paulina, Princess Marie Magtoto, Federico, Aldrian, Dolores, Romy, Victoriano, Pascuala, Nora, Henry, Guillermo, Rosario, Onofre, Natividad, Alejandro, Regina, Mario, Anita, Roel, Valentin, Antonio, Rosario, Wenceslao, Joaquin Junior, Josefina, Abraham, Dominador, Emily, Willie, Apolonia, Marcial, Laurentino, Arcelia, Pelayo, Berting, Carling, Rosario, Alistair, Sunrise, Oscar, Primo, Santiago, Maria, Santiago, Elvira, Lazaro, Pablo, David, Rosalinda, Rogreto, Sixto, Rosita, David, Emeterio, Filmer, Santiago, Victoria, Diosdado, Rosario, Eduardo, Simeon, Manya, Getulio, Lucina, Godofredo, Leonida, Fernando, Randy, Raquel, Conrado, Modesta, Feliciano, Erlinda, Carlos, Charlie, Bening, Pasing, Payang, Alice, Len, Ray, June, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Feliciano Senior, Modesta, Erlinda, Ben, Raul, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Erlinda, Enriquez, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Pablo, Maria, Abel Senior and Junior, Rosita, Noel, Filmer, Rita, Benedicto, Arsenio, Maria, Juliana, Rafael, Enriquez, Juanito, Sixta, Juan, Anatolia, Norberto, Mark Anthony, Jasper, Charles and Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Ramona, Julieta, Jose Senior and Junior, Emerenciana, Jose Carlo, Josefina, Pablo, Alejandro, Teresita, Apolinar, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Cristeta, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edilberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Rogelio, Oscar, Angelica, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Among Jess Mariano, Lourdes, Leonida, Eloy, at kareng sablang kaladua keng purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka pa karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan la sagulit sisian ding dakal tamung kasalanan, manyad pakalulu king Dios, uling ing Ginu malugud ya at tatanggapan na katamu ngan. Tahimik ta pu saguling manalangin at makisabi king Dios a Ibpa tamu. O Dios a Ginu mi, tatanggapan mu ke ngan at ala kang malalakwan keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, patawaran mu ngan ding kasalanan mi, Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Ginung Jesus, titipunan mu kami lalam na ning kekang mayupayang takde, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ipayabut mung parati mi yang matulang tatanggapan at parati ming pakiramdaman ing sasalita ning Ginu ming Jesucristo, agyamang potang makabalisat, makaligalig kekami ing sasabian na. Uling Ginu ya, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Mumunang pamamasa. Mumunang pamamasa. Pamamasa ag ngana kanaku, Anak ning tau, talakad ka. Atin kung buring sabian keka. Kabang magsalita ya ing siwala, linub ya kanaku ing Espiritu na ning Dios at tinikdo na ku. At dimdam ku ing aliwa na pang sinabi ning siwala, ngana, Anak ning tau, tutuburan da ka karing mamalen ning Israel. Migrebelde lang laban kanaku, at anggaman ngeni, magrebelde la pang anti ing pamagrebelde da ring makatua da. Masias la buntuk at e ra ku gagalangan. Inya tutuburan da ka, ban sabian mu karela itang buri kung sabian karela bilang Ginung Dios. Pakiramdaman da ka man o ali, deting magrebelde, abalu ra king metung a propeta atyu ya libutad da. Ing amanu ning Dios. Arat na ya ing lawe ku, ing pakalulu na ya ing aklis ku, ing Ginu marat na ya ing lawe ku, ing pakalulu na ya ing aklis ku. Ing Ginu marat na ya ing lawe ku, ing pakalulu na ya ing aklis ku, ing Ginu marat na ya ing lawe ku, ing pakalulu na ya ing aklis ku. Keka iyatas ku ring kakung mata, keka a manuknangan king trono ning banua. Kalupa ning alipan a manalig king ginu na, makanyan kaming keka manalig. Ing Ginu marat na ya ing lawe ku, ing pakalulu na ya ing aklis ku, ing Ginu marat na ya ing lawe ku, ing pakalulu na ya ing aklis ku. Kalupa ning alipan a manalig king ginu na, makanyan kaming manalig keka. O Ginu, kekaming Dios, angga king lumnusan mu kami. Ing Ginu marat na ya ing lawe ku, ing pakalulu na ya ing aklis ku, ing Ginu marat na ya ing lawe ku, ing pakalulu na Malunus ka sa kekami, O Ginu, malunus ka sa kekami. Tutu nang dakal ing kalibakan a kekeng tinggap, tuturan a keng malambat lilibakan. Ding taung dakal a pibandian at tumpisan ding mangatas a lub. Ing Ginu maratna ya ing lawe ku, ing pakalulu na ya ing aklis ku. Ing Ginu maratna ya ing lawe ku, ing pakalulu na ya ing aklis ku. Ing Ginu maratna ya ing lawe ku, ing pakalulu na ya ing aklis ku. Ing Ginu maratna ya ing lawe ku, ing pakalulu na ya ing aklis ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Corinto. Ban milisya ku king kaparangalan tungkul king makapagmulalang pepakit ning Dios kanaku, mirinan kung metung a suksuk king katawan, metung a tubud at batbat nang Satanas kanaku, ban e ku maging palalu. Mekatatlung ulit penalangin ku king Ginu, king ilako ne sana iti, dapot iti ya ing keyang pekibat. Magkasya na ing grasya ku para keka, lalung mayakit ing kakung upaya neng maina ka. Inya tutu kung pagmaragul ing kakung kainan, ban akung pasiknangan ning upaya nang Kristo. Inya, king uli nang Kristo, e baling maina ku, mipasakitan, malulupig at maliligalig. Uling potang kapilan ku maina, kanita na ku man masikan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Espiritu ning Ginu atyu kanaku, pinili na ku ban ipanaral ke ing mayap a balita karing pakakalulu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. Minuli ya i Jesus king sarili nang balen, kayabe na la ring kayang alagad. Karas ning aldo ning Sabat, migmula yang tinuru king sinagoga. Mengapamulala la ring dakal a taung mekarandam kaya, at ngarang sinabi, "Nukarin na ngan ibat yan, makapagmulala ing daraptan na? E wari iti ya ing aluaging anak nang Maria, at kapatad de ri Santiago, Jose, Judas, at Simon? At ding kapatad nang babai, e ta la wari kayabe-yabe keti? Uli na nita, e la meniwala kaya. Anya nganang Jesus karela, ing propeta, mirarangal ya karing sablang tau, subali mu karing kayang kabalen, karing kayang kamag-anak, at karing kayang katubale. E ya mekarapat nanumang mala karin, nune mu anyang itumpak no ring gamat na karing mapilan a masakit at kinayap la. Tutu nang kebalisang isip Jesus ing e ra pamaniwala kaya. Linibut ya pa i Jesus karing makapadurut a balen, ban karin ya turu. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Salamat pu. Itamu ngan pu siguru aranasan ta na, maski minsan mu keng bie tamu, ing tanggian da katamu ring aliwang tau. E la maniwala kekatamu, e da katamu pagbigyan, at e da katamu luguran. Aranasan ta na pu ini siguru. Na ating taung kokontra kekatamu, maski nang gawan tamu, e da kata buri, e la matula kekatamu. Ing Ginu mismu, aranasan na pu ini. Minuli ya king sarili nang balen, at apansin na reng sarili nang balen, e de tatanggapan, e de buri, e la bisang maniwala kaya. Aus pu kanini keng English, rejection. Rejection or denial. E la maniwala kekatamu, e da kata buri, e da kata tatanggapan. Aranasan ye pu siguru, mapilan kekayu. Potang mag-apply kang visa, US visa, kaybat sabian na ning consul, "I am sorry, you are denied." Makalungkut pu ita, makasira lub, makasira paninap, e mu balu nang gawan mu. Okay. Pero tanggapan tamu pu, parti ne ning bie ini. Anggang ing Ginu tang Jesucristo, aranasan ne ini. Itang e de tanggapan, e la maniwala kaya. So, nanu pung gawan ban kanita, e ta makaing miapektuan? Ban kanita, potang araranasan taya, e ta makaing paidala or miapektuan ketang pamananggi da ring aliwang tau kekatamu. Simple mu pung paralan, simple mu pung katutuan na dapat arapan tamu. Nanu la reti? Mumunan dili. Tanggapan yu at aminan yu, alang taung perpektu keti yatu. Maliban karetang makilagyung perpektu, ala pung taung perpektu keti yatu. Itamu ngan ating mayap at ating matsura kekatamu, ating masanting at ating manong kekatamu. Ne, ating maganaka kekatamu at ating, itamu ngan pu, halu-halu tamu. Alang taung perpektu. Mapalyaring masanting ku, pero matuling ku. Makanyan? Mapalyaring maganaka ka, pero atin kang sumpung. Tang makanyan? Ay, atin tangan pung kakula, atin tangan positive ampong negative king sarili tamu. At kung toro tatanggapan yu ita, mas masanting para kekayu. Minsan ya chiku, apansin keng tutua ne, e pa makiasawa. Atse ngaku nang panayan mu, o te ka pa makiasawa, kagalang tinua kang dalaga kanyan, ngaku. Ali ngana, panayan ke Mister Perfect. Panayan ne kanu i Mister Perfect, ngaku kaya. Aro, ngaku. Adwa lang perfectong tau keti king yatu. Adwa la mu. Itang minuna, maluat da neng pinaku king krus. Itang kadwa, migpari ne. So, ala na kang chance, ala na kang panayan, ngaku ya makanyan. Itang makanyan, ala pung perfect a asawa, ala pung perfect a anak, alang perfect a familia. Atin malagung asawa, atin malagung anak, at kayabe na ning leguan da, wa pin itang e la perfect. Amen? Amen. Ala mu naman perfectong pari. At alang perfectong parokya. Amen? Amen. Kadwa pu, kadwa pu. Bisa tamu o ali. Bisa kayu o ali, siguradu ku, parating ating taung kontra keka at taung para keka. Ating taung lulugud keka at ating taung masora keka. Ating taung tatanggap keka at ating taung e tatanggap keka. Bisa ka o ali. Sangkap na ngan ning bie ita. At mabilis mung tatanggapan ita, mas mabilis para king kapayapan king sarili mu. Turuanan yu pu ring anak yu. E sasabian karelang mayan ing bie. Turuanan yu lang masakit ing bie, balang makasadyang arapan de, potang datang ing panaun. At kayabe na ning sakit ning bie, wa pin itang ating tatanggap keka, at ating e tatanggap keka. Ating masora keka, at ating matula keka. Ating masuelu keka, at ating taung e makiburi keka. Ay, sangkap ne ngan pu ning bie yan. Ngana pin itang metung pare, ay, atin talagang sulut nang Judas keti king yatu. Maski nang gawan mu, kontra la. Maski nang gawan mu, magsisti la. Maski nang gawan mu. Abe kanita. Nang gewa na ning Ginu, anyang e la maniwala reng mapilan tau karela, e mekagawang milagro karin, sinulung na, minta ya keng sumangid a balen. Neng kai pu, yaku makanyan ing prinsipyu ku. Detang maniwala kanaku, tara, sumulung tamu. Gawan tamu ing dapat tang gawan, pwedeng gawan. Detang e maniwala kanaku, bleh, malakwan kayu. Pasensya na pu. E tala ngan pwedeng panusignan ding e gana-ganang tau. We cannot simply please everybody. Magal ka't mamurit ka, istung panikwanan mung panusignan ding e gana-ganang tau. Panusignan mu ring e gana-ganang tau, you'll end up pleasing no one. So, reta nang malugud keka, ilang arapan mu, at ikayu, sumulung ko king bie, malakwan la ring e bisang tuki. Amen? Amen. Tauli pung katutuan. Tauling katutuan. Nanu ing tauli, akalinuan ke. Saguli mu pu. Ya. Ating tatanggap keka, ating e tatanggap keka. Dapat kailangan mung gawan ing dapat mung gawan at pwede mung gawan. E ya maging hadlang ita para magmukmuk na ka keng suluk, para gumaga, malunus ke sarili mu, ali pu. Nang gewa na ning Ginu anyang e de tatanggapan, migmukmuk ya, kinyak ya, permura na la retang, detang e bisang tanggap kaya, ali. Pigpag na la king bago na, sinulung ya, minta ya king lugar nung nukarin ating maniwala kaya, at karin na gewa ing milagro na. Bandang tauli, ali itang e ta makiramdam karing aliwa, ali, ali. Basta't gawan tamu itang dapat tang gawan. Gawan tamu itang agyu tang gawan. Retang maniwala keka, salamat. Detang e maniwala keka, pasensya na la. Malakwan la. Amen? Amen. Tauli pung kwento. E ku balu nung dimdam yu ne ini. Minsan ating ortelano, atin yang sese kambing. Kaluguran ne ining kambing a ini. Minsan aldo penintu ne ing kambing, mawawala ya. E ne akit, pati nga pu neng pantunan, Siya pu ngana, linutu da na yata ring lasenggu ngana makanyan. Anyang mabibengi na, muli ne king bale na, sinuku neng e na ne akit ing kambing. Anyang bayu ne saring pasbul, atin yang dimdam. Me, me, me. Ing marayu. Linwal yang pasibayu, tikyan ne, no ya manibatan. Me, me. Kaybat nikit ne. Menabu ya pala keng lumang talaga ining kambing na, malalam a malalam a talaga. Kikyak ya ing kambing, me, me. Bengi na, e makayaus saup. Ala yang lubid, ala yang eran, so nang gawan na. E na ne man buring lakwan ing kambing na, matudtud ya, buung bengi gagaga ya ing kambing na. So, migdesisyun yang masakit ining ortelano, ngana, ilibing ku neng mabie ing kambing ku. So, iti ing gewa na. Kinanua yang pala, migpala yang gabun, inugse na king talaga. Migpala yang gabun, inugse na king talaga. Balak neng tambunan ya mu ing kambing, ba neng e daramdaman. Oneng ining kambing, aliwa isipan. Bala na liligtas ne ning amu na. Potang manabu ing dinat keng gulut na, pagpag na mu, damusakan na. Manabu ing dinat keng gulut na, pagpag na mu, damusakan na. Manabu ing dinat keng gulut na, pagpag na mu, damusakan. Anggang bagya-bagya, mitas ya. At mekalundag ya, at ilang adua, minuli la ning amu na. Kaya pu? Neng kai bagsakan da kang dinat ding aliwang tau. Pagpag mu mu, damusakan mu. Potang palmuran na ka ning asawa mu, pagpag mu mu, damusakan me. Ay, ali, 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 ali. Ing amanu ku pu, ya, nanu man basurang ugse da keka, e mu na pakaseryoso, pagpag mu mu. Kaybat, sumulung na ka kayabe ning Ginu. Amen. Ipasyag taya ngeni ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, nilalang king banua at yatu, at kang Jesucristo a Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang payang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu ban maramdam ya ing siwala ning Dios, matalastas at misane karing kekatang komunidad, at king balang metung kekatamu. Nga tamung manalangin, Ginu, bustan mung pakimutan na ke ning amanu mu. Ulitan taya. Ginu, bustan mung pakimutan na ke ning amanu mu. Ban ing balayan ning Dios, manatili yang makiramdam king amanung sasalita nang Jesus karing kekatang pangkapulungan, a ning amanu ning ipapasyag ngeni para king balang metung kekatamu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung pakimutan na ke ning amanu mu. Ban king katahimikan ding alang siwala, ing balayan ning Dios, damdaman na ing siwala ning Ginu a sasyo para king hustisya at pakalulu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung pakimutan na ke ning amanu mu. Ban ing kekang iglesia, manatili yang makiramdam karing propeta, busal mi, kapamilatan da magsalita ya ing Espiritu Santo. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung pakimutan na ke ning amanu mu. Ban ing amanu ning Dios, lingongo ya't matanggap karing makaramdam kaniti, potang ing tubud ning Dios ipasyag ne busal ding bansa, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung pakimutan na ke ning amanu mu. Panalangin tala pu reng kapatad tamung mag-birthday, i Frances Joy Ocampo, John Romel Manlutak, Julius Morales, Eduardo Calma Jr., Remedios Santos, Medi Santos, Joel Hinco, Amey Linea Hinco, Edward Milo, Julius at Kyle Kaiden Morales, Eya Tenorio, at para pu king kapasalamatan nang Corazon Vitug, para karing intensyon nang Carmen, Natalia, at Mary Jane Parico, para king kapatad tamung masakit i Jesus Tayag, para king kaladua nang Dang Bibang, para pu karing kamadero, at para king memasa ketang mumunang pamamasa i Mrs. Ana Lisel David, ibat king Ontario, Canada. At para pu king birthday namu naman Carlo Magno Layug at kapasalamatan nang Magdalena Layug. At para pu karing sarili tang intensyon, ding sarili tang familia, tahimik tala ngan idaun king Dios. Ibpa, ibie me kekami ing banal mung Espiritu, ban parati nong pakilusan ding pusu mi, at uli na niti, atanggap mi ya at tukyan ing amanu mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, ipaintulut mung iting daun king ikaligaya ning kekang lagyu, padalisayan na kami, at dalan na keng ilapit king bieng alang angga, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kalub. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ning kayang krus at pamanyubling mebie, kinabus na kami king kasalanan at kamatayan. Inaus na kami king kekang ligaya, a ginawa kekami anting banal a balayan at lahing pinili. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Lumapit kayu, lumapit kayu, at makiramdam, makiramdam, lugud king Ginu, lugud king Ginu, lugud kekayu, lugud kekayu, ikong malugud, ikong malugud, karing kekong bie, karing kekong bie, magulap Mapilan mu pung kapabaluan, pota pung alas 4 ning gatpanapun, dakitan ya ing imahen nang Santiago, keta kang Brother Rolly Flores, kaybat yatad ya pu keti, ban manatili yang kabengi keti king pisamban. Uling bukas pu, July 5, magumpisa na pu ing Dalo Baryo nang Santiago, kayabe ing kayang relic. So, alas 4 pu ning gatpanapun, ay alas 5 ning gatpanapun, yatad ya i Santiago, mumunan dili king Baryo Villa Santiago. Alas 5 ning gatpanapun, mika malating procession, bawal pung tuki, ren mung CPC, ilang salubong. And then alas 6 ning bengi, mika misa pu king baryong dadalawan nang Santiago. Kayabe ya pu ing kayang relic, parti na ning kayang butul, na yang pamindisyon ku karing balang baryong dadalawan nang Santiago. 10 pung aldo iti, magumpisa pu Lunes, Villa Santiago, Martes, July 6, San Agustin, July 7, Miyerkules, San Juan Bautista, July 8, Huwebes, San Juan Nepo, July 9, Biyernes, San Nicolas, July 10, Sabado, San Miguel, July 11, Domingo, Santa Ines, July 12, Lunes, Gawad Kalinga, July 13, Santa Ursula, July 14, Sitio Virgen de los Remedios, kaybat dumalan ya mu pu Santa Clara, kaybat muli ya keti king parokya. Kaybat magumpisa naman pu ing novena misa nang Santiago keng July 16, Biyernes pu. Alas 5 ing rosaryo, alas 5:30 ing novena, alas 6 ing misa pu. Bayu pu ita, paganaka ku pu, ala pung misa keti king parokya. Ala. Deng misa, karen lang baryung nukarin dadalo ya i Santiago. Okay? So, karin pu ing misa, aldo-aldo. Kaybat keng novena, muli pu keti, keti ing misa naman, balang alas 6 ning bengi, nung nukarin atin tamung kumbiradung pari para magmisa kekatamu king novena nang Santiago. Angga pu keng 24 ini, kaybat 25 ing kafiesta na pung Santiago. Deng misa tamu kanita, alas 4 ning ganingaldo, alas 6 ning abak, alas 8 ampong alas 10. Itang gatpanapun, alas 4 ning gatpanapun, ampong alas 6 ning bengi, nung nukarin ikanaya itang relik na kening tune nang santungan, ini pung dating pipagbinyagan tamu pu. Okay pu ita? Alang kutang. So, 10 aldo pung lilibut ya i Santiago, karing baryung sakup, karin ing misa, alang misa keti. Kaybat ing novena, magumpisang July 16, keti pu king pisamban, balang alas 6 ning bengi, angga keng fiesta nang 25. Kaybat pu, deta pung alang wifi kekayu, pwede yang tukyan deng misa tamu keng Channel 2 Satlink, Channel 2 Fiberlink. Balang alas 8 ning abak, alas 12 ning gatpanapun, ampong alas 5 ning gatpanapun. Karin yu pu pwedeng tukyan deng misa tamu, pakiabisa pu kareng familyang tutuki king kekatamung live streaming. Nanu pa kanita? Ita pung in-announce kung columbary na pwede tana maglibing kaybat na ning fiesta, panupaya yu pu. Medyu magulu ta pa pu kaybat fiesta. So, detang mekasalinang lugar keni king columbary, pwede do pung ilibing ding karelang abu, magumpisa pung August 1. Domingo ya pu ita. Detang anggang ating lilibing keni, metung panalangin keng pisamban, bendisyunan ku la, kaybat tahimik tala pung ilibing king kekatamung columbary. Ita mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu ban manalangin. Deta pung e menikuang kopya kekayu, manyad ko pu king opisina, atin pa pu karin. Salamat pu. Para pu karing sabla tamung intensyon. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Ini pu ing simpli tamung assignment ngening paruminggu. E ko pa mu pu manatu, magsisti, magsalitang matsura karing katubale yu, nune ing sabian yu mu words of encouragement at masanting a amanu ing bie yu karela. Okay? Ita mu pu. Salamat pu. At bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu.